En la cama su silueta se dibuja cual promesa de llenar el breve espacio en que no estás. Todavía yo no sé si volverás. Nadie sabe al día siguiente lo que hará. Rompe todos mis esquemas, no confiesa ni una pena, no me pide nada a cambio de lo que da. Suele ser violenta y tierna, no habla de uniones eternas, mas entrega cual si hubiera solo un día para amar. No comparte una reunión, mas le gusta la canción que comprometa su pensar. Todavía no pregunté, te quedarás. Temo mucho a la respuesta de un jamás. La prefiero compartida antes que vaciar mi vida. No es perfecta, mas se acerca a lo que yo simplemente soñé. Estoy buscando una palabra en el umbral de tu misterio. ¿Quién fuera Alibaba? ¿Quién fuera el mítico Simba? ¿Quién fuera un poderoso sortilegio? ¿Quién fuera encantador? Estoy buscando una escafandra al pie del mar de los delirios. ¿Quién fuera Jacques Cousteau? ¿Quién fuera Nemo el capitán? ¿Quién fuera el batiscafo de tu abismo? ¿Quién fuera explorador? Corazón, corazón oscuro, corazón, corazón con muro, corazón que se esconde, corazón que está donde, corazón, corazón en fuga, herido de dudas de amor. Estoy buscando melodías para tener como llamarte. ¿Quién fuera Ruiseñor? ¿Quién fuera Lennon y McCartney? Sin hogar hay Violeto, Chico Barque. ¿Quién fuera tu trovador? Corazón, corazón oscuro, corazón, corazón con muro, corazón que se esconde, corazón que está donde, corazón, corazón en fuga, herido de dudas de amor.
Así suena es un recorrido extraordinario, un recorrido que nos hace conocer músicos venezolanos y nos hace conocer esa maravilla que hacen con su música en esta histórica ciudad. Pablo, hay músicos y músicos, pero hay uno solo en Venezuela que lleva el nombre de Simón Díaz. Influencia de todos los que alguna vez fuimos músicos, alguna vez quisimos hacer la música, influencia de los que son músicos clásicos e influencia de los melómanos confesos en Venezuela. Simón Díaz, ¿qué tienes para tocar de él? Bueno, voy a tocar un arreglo de un maestro aragüeño llamado Freddy Silva, Caballo Viejo. Vamos a hacer un pedacito. Maravilloso, Pablo, hermosísimo. Hay una máxima universal que plantea que la música calma las penas, pero sobre todo que tranquiliza la nostalgia. Es imposible no sentirse nostálgico estando a 5.000 y algo de kilómetros de nuestra tierra, la que nos vio nacer, sobre todo escuchando esta canción en este instante. ¿Cómo hace un músico, además de ya tener que sufrir o que lidiar con la migración, con estar solo, con estar en una ciudad distinta, una cultura distinta, ahora tener que estar lidiando con músicos que están en la misma onda tuya de que este es mi puesto, este es mi vagón, este es mi subte, este es mi... ¿Cómo se lidia con la nostalgia, Pablo, estando tan lejos de la tierra, de las creencias? Mira, yo creo que si hay una cosa que nos mantiene tranquilos, o me mantiene tranquilo, yo considero que es la fe en que uno está adquiriendo nuevos conocimientos, en que está adquiriendo cosas que en un futuro, al volver a Venezuela, pues bueno, van a hacer que Venezuela crezca muchísimo, ¿no? Porque, bueno, esta oportunidad que tenemos todos los venezolanos que hemos llegado acá, de experimentar una nueva cultura, de experimentar nuevas normas, nuevas reglas, de formas de vida, creo que va a hacer que Venezuela crezca. Nos hace mejores ciudadanos, ¿no? Nos hace mejores ciudadanos, exactamente. Y creo que es trabajando. Bien. Mientras que mantenemos la mente ocupada con el trabajo, creo que no hay espacio para pensar en muchas otras cosas. Muy bien, muy buena y sabia decisión, además. Pablo, ¿qué estás haciendo? Porque estando en la calle de Buenos Aires, en los subtes, en el transporte público donde haces música, te ha llegado productores, te ha llegado músicos venezolanos y nativos, evidentemente, a proponerte cosas por el talento que tienen. ¿Qué está haciendo ahora y qué empieza a hacer Pablo Tirado a partir de este momento con música hecha en Argentina? Bueno, en este momento están en puerta varios proyectos. En este momento están en puerta el primer proyecto que ya se está dando. Y mediante ya este mes que viene ya es una realidad y empieza, bueno, a surgir trabajo y todo esto. Es el proyecto de un grupo latino, del cual yo estoy dirigiendo. Muy bien. Para tratar de hacer un poco una mezcla un poco con la música de acá y la música más hacia el Caribe, ¿no? Todo el tema de la salsa, el merengue, todo esto. Y por un lado tengo eso, por otro lado también tengo un proyecto que también está en puerta, próximo a darse, que es el tema de hacer un tributo a Silvio Rodríguez. Muy bien. Aparte de eso, bueno, hay otro proyecto también que todos vamos tratando como de renovar, ¿no? y de proponer cosas a esta sociedad.
y este mundo musical que está en la Argentina, es tratar de mezclar un poco el folclore de acá con el folclore venezolano. Creo que ambos tienen bastante con qué enriquecerse. Ambos, el folclore argentino es espectacularmente extenso y hermoso, igual que el venezolano. Exactamente. ¿Y los tempos tienen forma de adaptarse? Sí, claro que sí, porque son a 6, la mayoría. O sea que hay forma sin duda de fusionarlo. Hay. Muy bien, muy bien. Hay muchísimo trabajo por hacer en ese aspecto. Me alegro mucho. Pablo, ¿dónde te pueden conseguir? Aparte de verte en Así Suena, en nuestro canal en YouTube, y a todas las personas que nos van a ver muy pronto, ¿dónde te pueden conseguir a ti? Bueno, por lo general yo siempre estoy en el subte de la línea H. Allí siempre me van a ver o sobre el tren o en alguna estación. Por lo general, si buscan en las estaciones, pueden buscar en la combinación con las líneas principales, que son la D, la B, la A y la E, que serían, la combinación sería Santa Fe, Estación Corrientes, Estación 11 y Humberto Primo. Esas son las estaciones donde tocamos los músicos por lo general. Y bueno, si no, sobre el tren. Muy bien. Pablo, me alegra mucho haber estado contigo y que haya mucha mierda en el camino. Que así sea. Mucho éxito. Luna de Margarita es como tu luz, como tu voz, como tu amor. Luna de Margarita es como tu luz, como tu voz, como tu amor. Frente a ti, el mar de las Antillas, junto a mí, tus caricias sencillas, para vivir, para soñar, para gozar contigo, para vivir, para soñar, para gozar contigo. Frente a ti, el mar de las Antillas, junto a mí, tus caricias sencillas, para vivir, para soñar, para gozar contigo, para vivir, para soñar, para gozar Estuvimos con Pablo Tirado, un músico venezolano que nos llevó por maravillosos acordes. Estuvimos escuchando algo de Silvio Rodríguez, algo del maestro Laure, pero sobre todo algo del maestro Simón Díaz. Es increíblemente nostálgico, pero sobre todo nos llena de satisfacción y de entusiasmo. Y como él mismo dijo, de esperanza de una mejor Venezuela, cuando todos estemos de regreso con lo aprendido en las calles del mundo. Esto es Así Suena. Espero que nos escuchemos y nos veamos cuando ustedes quieran en el canal de YouTube y nos sigan en las redes sociales @asisuenala. Que Dios les bendiga.